What ANT aspires for is what other political parties, the DP, the UPC have been aspiring for. So imwe aba AN, imwe aba ANT hati nimutaana muta aha bandi okuraka okuraka kureetera abanya-Uganda amatsiko g'e peaceful transition? Kambanze nshoboororemu kimwe. ANT terarugire omu FDC. Itwe abamwe abari omu ANT tukaruga omu FDC. Kwonka harimu baingi abaabaire batari mu FDC hati nibatukira n'obwingi. Abari omu ANT abaabaire batari mu FDC nibatukira obwingi. Abamwe abaabaire bari omu movement, abamwe abaabaire bataine bibiina ni baingi munonga. Ku oraagira ngu itwe abamwe abaabaire bari omu FDC abaabaire bari bari prominent omu national politics, ku twakiza obwire Emihanda ei twaba nitukwata nainga turikwikiririzamu, okushanga hakaba hariho omuhanda abarikwikiririza omu kwegugunga ngu nigwo muhanda ogw'okubaasa kukwata gavumenti, abandi barikwikiririza omu kwombeka ahansi amaani gakaruga ahansi agarikukwata gavumenti. Mbwenu twahitsya obwire twataana. Mbwenu ku twatandika ANT, twikirizana twena abarimu hati. Twine strategy emwe. Mbwenu hati ekyo n'eky'omutaaniso. Ahabw'okuba buriya tukaba twine strategy ibiri omu kibiina kimwe. Kyatureetera okushanyarara kuguma niturwana ekibiina kikwate omuhanda gumwe. Hati ekirungi ekiriho omu ANT n'okugira ngu omu kuza kugitandika twena tukaikiriza ngu omuhanda ni gumwe. N'ogw'okuza ahansi tukombeka ebyaro. emiruka, amagomborora, kandi tukateekateeka n'ekibiina oku kiraabaase kutwaza obutegyeki gavumenti egi yaaheza kugira ki? Kwihwaho. Ekyo n'ekintu kikuru. Naitwe tukakyega, tukakyega twaheza kuza omu ntare ez'omunda. Strategies ibiri omu kibiina haahatarimu skills z'okubaasa kuzimanaginga nikireeta ebizibu. So ekyo kituhaire omugisha kandi mpamya n'aba FDC nabo baikiriize omu strategy emwe nabo bagyombekyeraho nakyo nikibayamba. Ebibiina eby'okushanga biine strategies ibiri hati nk'omu Uganda omu nikibareetera ebizibu ahabw'okuba political culture yaitu tukagira skills z'okumanaginga strategies ibiri omu kibiina kimwe. Hati itwe ei turiho aba ANT, Eky'okubanza, tukateera tooki omu. Kikatuha n'obwire okwetooroora omu ihanga eri ryona emyezi munaana ei twamazire twaheza kuruga Namboole. Honourable Oboi owaabaire naikiririza omu defiance, ba delegates baikiriza ngu nigwo muhanda ogu FDC eshemereire kutwara. Itwe ku twarugiremu. Twamara obwire turikwetooroora omu ihanga kuhurikiriza. Kyatuha n'obwire kwebuuza, Beitu shi ahabw'enki n'obu turiyo niturwanisa egi gavumenti kugiihaho, ahabw'enki emyaka nkaaga ei turabiremu buri gavumenti eijamu eija neegamba ebirungi kwonka ekihika omu nkora ehaba omuhanda? Twakyebuuzaho munonga. Mbwenu amaisho twamanya ngu gavumenti egi neija kurugaho, tihaine gavumenti egumaho. Zoona zirugaho. Tihaine mwebembezi ogumaho. Boona barugaho barugaho. So twebuuza hati amaisho tugate munonga eki turakore n'eki oku turatwaze obutegyeki tukabura naitwe kusinda nka boona abararugyemu bakizamu abaragiiremu boona bakasinda. Ekyo n'ekintu kikuru itwe omu ANT. Nikyo tukwetorora eihanga okureeba ngu twashendashenda abanya Uganda abatebeekaine, abaine obwesigwa omu bantu, abataine omutima gw'okweyebembeza ebyetengo ebyabo, reero eihanga rikagira rita? Ryo rikaija bwanyima. Ogwo nigwo mutaaniso oguriho. Kumanya ngu tiitwe abaraabanza omu butegyeki. Abarabugiiremu boona bakabusinda. Hati twazamu nitutwaza tuta kureba ngu titwabusinda? Deliberate recruitment. Abanya-Uganda ni baingi abeesigwa omu ihanga omu, abarikukunda eihanga, abarikubaasa kuryebembeza bateebembeize ebyetengo ebyabo. Nikyo turiho kandi eky'omugisha murungi nitureeba hariho abatsigazi, eminyeeto, abaishiki, aboojo baingi hati abarikwija omu kibiina abu turikugyezaho kucooka kureeba ngu eizooba riturikukwata gavumenti twagira sustainability okumara obwire, generation emwe yarugamu hazamu generation yakabiri kwonka zoona zirikwebembeza ki? Values. Yes. Now, eshuumi nkye ehingwire, the political parties murugire kubugana omuri Kampala. Yes. Retired Colonel Dokita Kiiza Besigye yagira ngu in case ku mwakuba all these political parties ku bakuba nibateekateeka aha kya joint candidate w'e 2026, tabirimu kandi batamuteekateekaho. Before last general elections, Robert Kyagulanyi owa nup. Akachallenginga that very gentleman Besigye ati you cannot contest four times then at the fifth you say democracy does not work ati let me show you that democracy works. Yaazayo ebi yaatomeire akabitomera. So imwe nka ANT do you believe that indeed democracy works? Itwe ekyo n'ekyaha rubaju. Amaisho tugateekire aha kwombeka ekibiina omu miringo egi ebiri, kugira abeebembezi ab'ahansi abu amaani g'ekibiina itwe nitwikiriza nigaruga ahansi. Abantu nshanju ahari kikumi bari omu byaro, ashatu ahari kikumi nibo bari omu matawuni. So tumanya ngu twagira obukiiko omu byaro, aha miruka, aha magombora nangwa n'omu tawuni kugira aha seero n'aha woodi. hamwe na division kituhereza amaani ahansi. Ekyakabiri, omusingye ogwakabiri, kutureyininga abantu abakaba bari omu kibiina na n'abeebembezi kugira enteekateeka emwe, kwebuuza eihanga ku turikuheza kurikwata nituritwaza tuta? Values n'ekintu kikuru. Ekibiina kyona ekirikuza omu ihanga kitaritamburiize aha. Omu muhanda gwa values kugira ngu kyazamu kyamanya ngu amazima n'ekintu kikuru omu muringo gw'okukozesa sente z'eihanga. Ekibiina kyona ekitaine bantu abarikwija kuzamu bakombeka systems z'okukyeka nk'eky'obushumu tikirikwija kuhindura eihanga eri. Aho niho turikuteeka ki? Concentration. Ekyo n'eky'okubanza. Ekyakabiri, empinduka nizibaho. Kwonka hariho abantu abarikugira ngu aa obururu tihaine oku orikubaasa kugira ki kwihaho Gen Museveni omu bururu. Iwe ekikuru n'okweteekateeka. Nikyo turikuba nitugambira abantu. Ekibiina kibe kyeteekateekire ahabw'okuba twena tihaine orikumanya ekirikubaasa kubaho. Mbwenu shi Tanzania haine owaabaire naamanya Magufuli noomanya akarubatiirira kiri ekibiina ebigombe byona. Ogwo omushaija owaabaire ari kontenda owaabaire akwatsire flag ya Chadema akaba yaahungira akaba atari na mwihanga. Ruhanga yaatwara Magufuli yaamwiha omu nsi haazaho Suluhu. Suluhu yaatandika kwigura ki? Space. Mbwenu shi ku waakuba ori aho hakabaho empinduka omu by'oburuuru, bakataho oburuuru Egypt, abantu bakeegugunga. Mubarak baamwihaho, amahe gaakwata eihanga. Omu myezi mukaaga gaayetesa oburuuru kandi oburuuru obu bukaba free and fair okubeera ow'amazima. Ababaire bari aha street barikwegugunga bakaba bateeteekateekire n'akakye n'akakye n'akakye. Haahuruutukayo party ekeetaaha okwo omu underground bakaba bataaha nibagira bati ya Islamic Brotherhood, Muslim Brotherhood. Yego. Yaasinga akaruuru ako gye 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 gye. Yakasingire ki? Yakasinga eta? Ahabw'okuba ekeetaaha eyeteekateekire. Si ekintu ky'okweteekateeka, n'ekintu kikuru. Abantu nibashanyarara ahabw'ebi barikutiina, ebi bareebire ebirabaireho enyima. Kwonka ebirabaireho enyima tibyo ebirikuteekwa kubaho n'omu maisho. Wareeba? So nituteekwa kuhindura omu nteekateeka itwe abantu abari omu bibiina, abarikuteekateekyera ebibiina aha levels zoona. Aha national, aha district, aha constituency, tushemereire kureeba ebintu omu muringo ogw'omutaano. Kumanya ow'okweteekateeka n'ekintu kikuru omu nsi omu. Okay. Yes. Yebare kuguma naitwe aha Sky TV Iraka ry'Abantu omuri aka kasheeshe program egi Morning at Sky twetayaise General Mugisha Muntu okwongyera kututeereramu tooki aha nshonga zitari zimwe na zimwe ezirikutu affectinga nk'abanya Uganda kandi abaana ba Africa. General, Ebigombe bitari bimwe na bimwe ebi muriyo nimuteekateeka kugira ngu bibe bityo biine ehururu ezi bitandikireho. Abamwe noohurira eky'okureeberaho nsaasira oguma nindeeta ekigombe ekitari kyawe, the biggest opposition today, Nup, eine ehururu ngu ni kunga. Bakaraba aha baakunga abantu ku bahika Fort Portal embooko yaakwaya. Byayemerera byaza n'omu mishango na ki nkareeba chairperson waayo akahutaara. So imwe nka ANT hati mwine hururu ki eyo ey'okwombeka kuruga aha grass root in case of 2026 hati imwe mwine hururu ki now? Nikyo tutaahamu buri kutunga esente turonda district tuza omu district tubugana n'abantu aha magomborora. Tubagambira ebi turikuba nitubagambira omusingi gw'ekibiina ogu turikutamburiraho. Hati abantu abarikutwikiririzamu nainga abarikwikiririza omu bi turikwikiririzamu, values, ezi naaba naagambireho. Tubahindura ba coordinator. Hati ba coordinator ab'aha magombora baronda coordinators aha miruka, ab'aha miruka baronda ab'aha byaro. Reero ku turikuba ready omu ihanga ryona, nitutaho okuronda kuruga okuteeza akaruuru omuri bo aha kyaro, aha miruka, aha magomborora, nitutaho national leadership. Egyo niyo nyeteekateeka ei turikuba nitwenda kuteekateekyera ekibiina. Ti bwa hati bwonka, ti 26. Ahobwe nitwenda twombekye ekibiina eky'orubeerera, itwe abakitandikire twaba twarugiremu kyo kigumizemu. Kwonka turuhire n'ebibiina birikwombekyerwa aha muntu omwe, omwebembezi akirugaho nainga kyaruga omu butegyeki kikahwerera nk'orubaare. Yes. General, are you. Kandi ku turikuza kuza buri hantu hoona, nituteekwa kubanza twahandiikira pooriisi. Titurikutambura pooriisi eza ekabanza ekateera sitampu omu baruha egyo. Wareeba? Titurikwimuka tukafa gagyenda, ahabw'okuba nitumanya ngu twafa gagyenda nitwija kutemerana na pooriisi. Kandi ekikuru nituba nitwenda kubugabugana abantu, nikyo kikuru. Amateeka agu baataireho nibagakozesa kubi, nitukimanya ngu ti mateeka gashoboorokire, kwonka ahabw'okwenda ngu tuhike abantu, nitugatamburiramu. Yes. General wagira ngu ku mukubona esente mutambura omu bantu. Omu districts, yes. Ku mukuzibona, ku mukuzibona from where? Turundarundaana omu bantu. Hamwe hariho n'ebibiina, organisations, funding organisations ezirikuba niziruga aheeru. Hariho nka foundations mbwenu nk'abagyema nibagira foundations ibiri, hariho Konrad Adenauer hariho na Friedrich Ebert. Basapotinga ebibiina by'owaabo, bakora training omu nsi yoona bari omu mahanga nka 140 omu nsi egi yoona. So obumwe nibaba nibasponsoringa trainings nk'ebyo. So ku turikutunga nk'abo. Obumwe nk'obu haabaire hariho European Fund eyaabaire neesapotinga ebibiina kwonka hati egyo ekashanyarara. So emirundi emingi ebibiina ebyo nabyo nibaba bataine sente nyingi so tibarikubaasa kubaheereza esente z'okutambura eihanga ryona. So niturondereza omu bantu tukitunga sente tutambura. Twaba tutakazitungire tugumizamu nitukora ebya headquarter n'okukora ebintu ebya online. Okay. Enyimaho it is alleged ngu that kigombe kyenyini eky'aba Germany kikeshengyerezaho General Museveni okureeba ngu at least habaho a peaceful transition in the history of Uganda nk'oku baabaire Baakigyerizeho omuri omu butware bwa J. Rawlings kugira ngu arugyeho omu busingye bateho ondiijo muntu kikakora in Ghana. Ghana ya kikakora. Heza ngu aha. Ekyo kikaba kiri nangwa ekya Netherlands. Actually Netherlands and Germans partly. Kyayanga aha kyayanga. Kyayanga then why do you still do the same things all the times after every 5 years? Kashima Gen Museveni tiw'eihanga so omwebembezi yaaba aine problems eze nimuteekwa kuba nimweteekateekyera okuri oku mwatambuza eihanga kandi noogira mbwenu hati Ruhanga yaamweta tarikugyenda ku arikugyenda naagyenda n'eihanga naarisigaho twena nitwija kugyenda eihanga niturisigaho nooteekwa kuguma nooreeba eihanga tokuguma nooreeba omuntu n'obu yaakuba aine problems ze tokureeba okweteekateeka nikyo ndikumanyisa n'ekintu kikuru itwe tituri bantu abarikuba discouraged. Nainga kuguma nitureeba Gen Museveni ebi arikukora byonka, tuguma nitureeba eihanga. Oba nitumanya ngu obwire nibuhika empinduka neeteekwa kubahoyo. Tihaine obu hatakabahoga mpinduka omu nsi zoona. Omu 2016, President Museveni was in your area. In day broad light, yaagira ngu takubaasa kurekura, takubaasa kutsigaho eri ihanga akaritsigira emishega. Ni Ruhanga shi? Ngu mbwenu hakiri. Omu bigambo bye, Ka mbe nkiri aha, obundi hakaarugayo ow'omugasho, ndeebe ahu naatsiga eihanga eri. Do you think that ow'omugasho is ANT? Nooreeba mentality ye egwire. Eky'okubanza tari in charge y'amagara gye. Nimba ningambira abantu ku turikuba nitwombeka ekibiina oku turikuza hoona, mbagira nti ekintu ky'okwombekyera aha muntu omwe kigwire. Nyowe omuntu ndi aha Ruhanga akampereza embabazi nyine hariho capabilities zi nyine kwonka mba ningira titurikubaasa kwombekyera aha capabilities za muntu. Hati twaba nituruga aha turikugaruka Kampala Ruhanga akanyeta ninyanga nti nikyo ninyombeka NT. You must go. Nogyenda. So nimuteekwa kukora ebirungi ebiri nimba ningambira bagyenzi bangye ebirungi ebiri burimu omuri itwe. Hati ebirungi ebiri omuri nyowe. Ebirungi ebiri nk'omu Honarebo Ali Salaso, ebirungi ebiri omuri Honarebo Winnie, ebirungi ebiri omuri Honarebo Jared Karuhanga n'abandi beebembezi baingi aba NT tubyombekye omu kibiina. Ruhanga ku akutugirira embabazi, naitwe nituza omu gavumenti twena tukiriho turi abahuriire. Reero omusingye ogwo ogu turikubyombekyeraho ebirungi ebyo, naitwe nitugira ki? Nitushoroma ebijuma biraarugyemu. Kwonka Ruhanga n'obu yaakuba akwetsire, eki waatsiga enyima, abaatsigara enyima baryakigyesha nainga baryakishoroma ebijuma byakyo. And do you think it is simple okugira ngu ekibiina tukite aha values nk'ezi ANT erikufrontinga kandi hariho abandi abarikukyombekyera on individuals kandi baine state machinery, baine n'esente Birabaireho byona. Such environment nka ebi orikureeba omu Uganda ti bisya. Tibiri aha honka, birabaireho ahandi. Kwonka tihaine ahu birabaireho bikahangaara, hoona birugaho bihinduka. As if buri kimwe kyona kihweire amatsiko and even yourself you are referring to maybe Ruhanga, the in charge of our No, lives. No, no, ekya Ruhanga nimanyisa kikwataine naitwe twena, niiwe, naanye, n'ogwo omutsigazi ari aha kamera, n'abari aheeru abarikutureeba. Tihaine orikubaasa kwemerera akagira ati, Ninteekwa kukora eki, ahabw'okuba nootakumanya nyencakare nooba ori nainga otariho. Noonyetegyereza? Na Baiburi neekigamba na Kuraani. N'omuntu hariho omuntu owaagira ati, Ninza kukora eki nyencakare, ati nyombekye eki, ati nshaaruure, ati nyunyuze Actually twine ebitara. na Vision 2040. Ruhanga eriho, kwonka abantu abarikugihikiiriza May not necessarily be may not necessarily be abaagitandikire. Torikureeba? Ekyo ninkigamba omu muringo ogwo. Kwonka kandi na n'ekindi ekya kabiri, itwe nyowe ndi omwikiriza. Ahabw'okuba ekintu kya Ruhanga ninkiikiririza munonga. Noogira ebiteekateeko ebi waagira, nimugira puraani ezi mwagira, nimuzita omu nkora, kwonka noomanya ngu okuzihikiiriza kwona n'embabazi za Ruhanga. Okutwariza kimwe omuntu waaba kugira amagara, okugira ogume oine amagara, okareeba n'ebi orikupuraaninga bikabaho, okaija okarya ebijuma byabyo, n'embabazi za Ruhanga. Waareeba? So eky'okwombeka nitureebera omu miringo ebiri. Tureeba ebi gavumenti erikukora n'enshobe ezi erikuba neekora. Kwonka titurikuta amaisho goona kugata okwo honka, tukagata aha mpinduka. No, amaisho tugata n'aha kwombeka kureeba ngu empinduka ku erikuheza kubaho, twaba tweteekateekire okuza omu butegyeki tukabura kubusinda, eihanga tukarita omu muhanda oguhikire kandi rikaguma omu muhanda ogwo oguhikire. Ekyo ni kikuru. Abantu baingi tibarikukitaho maisho, itwe nitukitaho amaisho. Ogwo emyaka 60 buri weena ozamu amaramu emyaka ebiri eshatu bahaba omuhanda. Abaazamu bamara emyaka ebiri eshatu bahaba omuhanda. Nikimanyisa ngu hariho oburwaire obu batakarondereraga mubazi. Hati itwe nituteekwa kuburondera omubazi. Twakakanura turi okuhitsya emyaka 70, 80, 90 tukiri omu kwetoorora okwo. General, close to 4 decades ago, UPC ekaba, actually like 50 years ago, UPC was here na DP. Haza tukahurira ngu Sho akaba ari ekikongi kihango munonga kya UPC. Iwe wabaire chairman wa Nkore yoona. Ningira ngu UPC niyo oku oriyo nogamba ekahika bakahika basinda. UPC ekahika yasinda. Haza ku yasinda, you and General Museveni n'abandi timuratandikiraho political party Twaza omu kishaka. ya values kugira ngu empinduka ku yokubaho. Values ezo zibe ziriho. You only carried guns and waged a war. No tukombeka values turi omu kishaka by the way. So what now if you saw that all other avenues UPC ekasinda hoona yahakinga and you had to resort to use of arms, why do you think today it is not possible or why do you think that today it is only political parties to achieve N'ebintu that? bibiri aho mpaho. Itwe obu tuza omu kishaka tukashanga emihanda yoona ekingire twakwata embundu twaza kurwana. Kandi obu tuza kurwana emyaka etaano ei twamazire omu kishaka, tukamara obwire bwingi turikutendeka, turikwetendeka officers n'abaserukare kwikiririza omu values ezi twaba nitwenda ngu gube omusingye gw'okwombekyerwa eihanga. Values ezi twaba nitwombekyera kureeba ngu twakozesa amazima, twayebembesa amazima, twayebembeza oburingaaniza, twataho enkora y'okureeba ngu twingana omu maisho g'amateeka, amahe gaikiririze omu civilian control. Waareeba? N'emyaka 10 ei twabandize, omusingye ogu twayombekire omu myaka 10 ahabw'okutendeka oku, n'egi emyaka ei tumazire ei NRM hati ebaire neetamburiraho, n'omusingye gw'emyaka 10 eriya. Ku noogira ngu tukaba tutombekire omusingye gw'emyaka 10 nk'ebi orikureeba abantu bari omu kwiha omu mabaati bari omu kushahura, eihanga rikaba nirigaba rifiire ira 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 ira. Beitu ku twagumiizemu na discipline ei twizire nayo kuruga omu kishaka. Eihanga erikuru riri hare. Wareeba? So what happened to that discipline? Kenshi manya abantu basinda manya. Omugararo reka nkushoboore. Abantu abatakwetegyereza obutegyeki amaani gaabwo tibakwetegyereza, abakugamba bugamba. Hati nka guruupu eraayagiireyo, yo etagiiremu n'abantu bari steady. Ba trained, baine okugumisiriza, baine omusingye gw'enyikiriza y'okugira ngu ku tukwombeka eihanga ryakurakurana nimwo itwe nk'abantu turikubaasa kwiha okukurakurana okwaitu nk'abantu. So nimwebembeza eihanga n'abantu. Reero imwe abeebembezi ebyetengo byanyu biruga omu kukurakurana okw'eihanga. Hati difference eriho abari omu butegyeki bo nibeebembeza ebyetengo ebyabo reero bateekateeka ngu eihanga ebyo nibibaasa kukurakurana tikirikubaasika. Ekyakabiri waagamba aha kya UPC ori omunyaibanda. Ku twakwatsire Katonga ebicweka bimwe bya Ibanda ebicweka bimwe bya Buhweju aba DP abu UPC yaabaire etaaha neerubatiirira baakwata emihoro. Baatandika kutema entookye. Baatandika kutema abantu ku babagwire nabo bakaba nibabatema aba UPC. Tukayungura amahe kuza kustabirayizinga ekicweka. Hati abari omu gavumenti nibashusha nk'empumi. Tibakwijuka ebyabaireho enyima. Ku okuta buutu aha maraka g'abantu, okabasikwizinga bakahika n'aha kubura kwitsya. Eizooba ribakutungaho bati obugabe kandi haabaho empinduka etatebeekaine, nihabaasa kubaho ebizibu by'omuringo ogwo. Kandi nooyebuuza ahabw'enki tugume nitutunga ebizibu by'omuringo ogwo. Tanzania ahaifo ampa, baahitsya empinduka z'emirundi nk'etaano, Mwinyi akakuratira Nyerere yaamara emyaka ikumi, yaakuratirwa Kikwete yaatandika Mkapa emyaka ikumi, Kikwete emyaka ikumi, yarugaho haazaho Magufuli, we tiyaamara n'ekishushani kya kabiri. Bakamaraho mukaaga. Hazaho saru, hazaho suru. Omu ihoreere aha tikikabahoga. Kushanga ngu nka Gen Museveni ekintu nk'ekyo takukiteekateekaho, haine ekimuri aha mutwe. Eihanga eri okureeba ngu emyaka nkaaga titukagiraga succession plan eri peaceful. Nooreeba ngu basinzire okwo oku bareeba bari omu gavumenti. General Museveni naagira ngu imwe abarikugira ngu today you want to see this face, after 5 years another face, ngu that is not the crux of the matter, that the crux, according to him, the crux of the matter is what? The crux of the matter is a system. China ei orikureeba egyo ekaruga nku twabaire turi nk'aha omu myaka 50 hati ni super power, economic power house eri haihi n'oku overtakinga America. Yahitsya abeebembezi 10 abamwe n'otakubamanya n'okubamanya. Ekibiina kyabo kwonka bo tibaine democracy nk'eya kuri, baine ekibiina Chinese Communist Party. Ni system. We takukyetegyereza ekyo, nikyo twagyerize kumugambira Kyankwanzi, sebo za aha rubaju. Reka hariyo ondiijo muntu kwonka system ebe strengthened. N'ondiijo nabaasa nka chama kya mapinduzi oku orikugyereba Tanzania. Ekyo we takukyetegyereza. Na ANC ya South Africa. Na ANC. Wareeba? Ekyo takukyetegyereza. Kikamu haine akabubi akamushwekire aha maisho. Wareeba? Ni system. Omuntu takubaasa ku replacinga system. Nikyo orikureebera ebibiina ebirikwombekyerwa aha muntu omwe kitombekirwe nka system. Ku kirikuruga omu butegyeki, ekibiina kihwerera nk'orubaare. Banza oreebe Kanu, ekamara emyaka 40 omu butegyeki. And it is no more. Hati teine na members bataano omu government. Yes. Yo UNIP eri nka eya nanka eya Kaunda eya Zambia. Teriho, ekahwaho. PNP, PPP eza Nigeria, CCP eya Ghana, zoona tiziriho, zikashenyagurwa ahabw'okuba omusingye gwazo ogu baazombekyireho gukaba gugwire. Waareeba? Banza otegyereze Gen Museveni aruge omu butegyeki, movement neeza kuhwerera nk'orubaare pe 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 pe. General naanye niinyenda ngu ekintu eki ku waakuba hataine orakikugambiire okimanye from today, Yes. some people still believe Yes. ngu na ANT eyombekiirwe ahari iwe. No. FDC Yes. ekaba Abantu, eyombekiirwe abantu nikwo bakukiteekateeka. Some people Yes. ngu FDC ekaba eyombekiirirwe ahari Besigye. Yes. Without Besigye there is seemingly no FDC. Yes. Without General Muntu Yes. seemingly there is no ANT. Ekyo ninkyetegyereza abantu baine enteekateeka Are you aware that it is there? Hati nibanyeta n'omwebembezi wa NT tibakukimanya ngu tiinye mwebembezi. Ahabw'okuba niyo psychology y'abantu. Ka nkubanze nkushoboorore, twine models ishatu z'ebibiina omu ihanga omu. Models ishatu. Model emwe ni nk'eya FDC, NRM na JEM. Yo omwebembezi w'ekibiina kuba kuhitsya obwire bwa elections, omwebembezi w'ekibiina tiwakuteekwa kukwata flag y'ekibiina. No. Hati baronda orakwata ebendera bateere akaruru. FDC ekikozire egiire omu competitions ezo emirundi mingi. Kwonka nka competingayo emirundi ebiri na Dokita Kiiza Besigye. Asinga ekibiina nkita enyima ye nk'obwa 2006 kitambura. Wareeba? Obwa 2021 bakaza omu competition kwonka ekaba etari as vibrant as ezi twabaire tuzamu enyima. NRM yo tekapracticingaga ekyo. Ekiri omu constitution yakyo ekyo tebaho. Tihaine ora competingira na Museveni. Kwonka niyo model egyo. Model ya UPC na DP n'eya kabiri. Yo omwebembezi w'ekibiina aba ahika ahabwa flag bearer. Niwe arikuba flag bearer automatically. Model yaitu naitwe tugiine twenka hati. Omwebembezi w'ekibiina orikuba omwebembezi w'ekibiina takubaasa kukwata flag y'ekibiina omu kwesimbaho omu position yoona, yaaba bwa president w'eihanga, yaaba bwa meeya, yaaba bwa MP. Hati ku turaba twaronzire okuruga omu bukiiko kuhika ahaiguru, oraaze kuba chairman w'ekibiina nateekwa kumanya ngu yaazayo tarikubaasa kugira ngu arekure aze kwesimba ahandi. No! We naateekwa kwombeka ekibiina eky'okugira ngu kyagira amaani, kyagira sente kugira ngu abaraayemerera aha tiketi yaakyo babe baine obuhagizi bw'ekibiina. Nikyo ku naakwatsire ebendera y'ekibiina obwa presidential flag bearer obwa 21, naarekura obwebembezi bw'ekibiina. Honourable Alice Arasa n'omwebembezi w'ekibiina hati. Hati ndi member wa interim committee. Waareeba? Iwe noikirizibwa kukwata any flag? Hati ahabw'okuba nkarekura obwebembezi bw'ekibiina, nayenda nimbaasa kwesimbaho naho nkuba niinyenda. Kwonka nayesimba kuba omwebembezi w'ekibiina nka omu bwire oburikwija, tinkabaasa kukwata flag yoona. Tinkagira ngu mpikye ndeero ndekure nze kukwata obwa president, flag bearer y'obwa president. No, tikirikubaasika. Ahabw'enki nitukora ekyo? Ahabw'okuba nitwehara ekintu ky'okwombekyera ebibiina aha muntu. Wareeba, nitwenda twombekye ekibiina eri system okwayo. Obu oreeba ebibiina mbwenu nka Republican Party ya America, Democratic Party ya America, bimazire emyaka 300 n'omushobo. Noba obumwe noba otarikuhurira na chairman w'ekibiina n'oha. Actually, Kwonka eki barikukora baine system y'oku yes, kuba okuhitsya omu bwire bw'eburuuru, ba gavana beemerera aha tiketi egyo, ba senate beemerera aha tiketi egyo, hariho ba presidential candidate beemerera aha tiketi egyo. Nitwenda kwombeka system. Wareeba? General, okiine interest y'okugaruka kwesimba bwa president bwa Uganda? 26 nikiija kurugiirira oku turaabe twombekire ekibiina oku kiraabe kiri. Ku turikupimamu twashanga ngu tushemereire kugira General, candidate orikuba. Tinagira nti ekibiina kikwinemu interest kufrontinga but you Ndiyo personally. ninkushoboorora ahabw'okuba naanye n'obu nza kusharamu ninteekwa kusharamu kuruga oku naashoma embeera erikuba eriho. Eky'okubanza nituteekwa kwikirizana ngu yes tushemereire kuparticipatinga omu buruuru, ekyo n'eky'okubanza. Ekyakabiri n'okugira ngu tuteyo candidate, twikirizana ngu habeho candidate. FDC, I mean ANT efieldinge candidate. Nindugayo nindangirira hariho n'abandi barangirira then tusharamu nooha oragira ata orabaase kukwata ebendera. Eky'okwebembera eihanga tinyine problem n'okwenda kuryebembera. Kwonka n'obu naakurugayo ngu nkwate flag nikyo turikwenda ngu twetebeekanisize kare. Ahabw'okuba abantu abamwe nibagira ngu amaani g'okukwata eihanga nigaruga omu owaakwata flag no. No, nyowe omu kuteekateeka okwangye Amaani g'owaakwata flag ni makuru, kwonka amakuru agarikukirayo n'amaani agaaruga ahansi ag'ekibiina kirikuteeka enyima y'ogwo owaakwata flag. Yes. General ti gumwe ti ebiri akaruru abanya-Uganda barikukazamu Yes. aha muheru kakasingwa Yes. General Museveni mwena mukaikiriza ngu baakiiba Yeah. kandi muza n'omu kooti. Kooti eikiriza ngu nyangwa ako akaruuru kaibirwe kwonka obwibirwe ninga enshobe ezikozirwe tizirikureetera twashazamu eki. Obuhwire bikatwa Nup ekaza omu kooti yagaruka yareeba ngu kooti nayo tariyo matsiko goona yagaruka yarugayo. Hati amatsiko ganyu gariha? Noguma noyombeka kandi nibangahi abakukora bizinesi ekagwa naruga omu bizinesi nateekwa kugaruka nagaruka omu bizinesi kuhika obu yahangura. Yaaba ari omuntu owahangirwe arikwikiririza omu bizinesi n'abahingi ku arikugyenda habaho ekyanda ebi yahinga byayoma nagarukayo. Nangwa naabaasa hati yaaba ari haihi n'amaizi nainga aine sente naabaasa kupampinga amaizi kuruga ahansi y'eitaka naatandika kwirigetinga omushana gwajo. So tokugivinga up. Okutwariza hamwe torikubaasa kugivinga up omu politics. Ahabw'okuba politics ziri ahagati y'amagara gaitu omu twaba turi omu nsi. Buri kintu kyona ekirikukorwa kurungi nainga kyakorwa kubi, entsibuko y'okukora kubi nainga kurungi nikirugiirira omu muringo gwaki? Gwa politics oku zirikutambuzibwamu. General, do you believe in a general candidate in any election to come? Nobaasa general candidate. Kugira ngu opposition mwena mwafrontinga a single candidate jointly. Kyabaasika ni kirungi, kwonka n'obu kyakuba kitabaasikire, eihanga ryo rize enyima y'omwe. Ekyo nakyo nikikonfyuzinga abantu. Ekikuru nyowe tikiba ky'okugira ngu candidate omwe. Ekikuru n'amaani agakuba gari enyima ya candidate. Ahabw'okuba tihaine ekibiina eki hati ekiri omu opposition. Twangye twikirize ekintu eki tukiinemu obunafu, tutwombeke ahansi. Waareeba? Kwonka reeba 2001 okuhitsya 2016. N'obu baabaire nibeesimba abandi, abo boona abakwenda change abaabaire nibaikiriza omu opposition bakaba baza enyima ya Dokita Kiiza Besigye. 21 n'obu twaba twabaire turi abantu yaaba abaabaire bari aha opposition tukaba turi abantu nka bataano, abantu bakaza enyima ya Kyagulanyi. Waareeba? So n'obu mwakuba mutagizire omwe, Eihanga ryo abakwenda change nibaza enyima y'ondiijo. Kwonka ekikuru itwe enteekateeka yaitu ANT kare ogwo ou mwaza enyima ye yaarabamu. Infrastructure ei aine ey'okwebembera eihanga n'okurihindura eriho. Ahabw'okuba okukwata obutegyeki ni kimwe, okubukozesa kuhindura eihanga n'ekindi. Yeah. Edakiika zaaba 37 webare kuguma naitwe aha Sky TV eiraka ry'abantu turi omuri Mbarara ahari Kabateerine Building aha aho mpaho niho turikusinzirira kandi omuri aka akasheeshe twatunga omugisha gw'okuhostinga General Mugisha Muntu politician omuri ANT kandi retired Major General wa UPDF. Now ebyo twaba tubiteire aha rubaju ndikwenda kubirugayo tukaza aha ndiijo topic. Nookimanya ngu every general election abanya Uganda baingi nibahwerekyerera. Yeah, hariho abakufa. Hariho abarikufa. Yeah. And it is not a good thing. Of course not. Equally when you were in the bush war struggle, people, very many people lost their lives. Yeah. This is happening with the same one same actor ou waagira ngu akagira akabuubi kamuteganisa. Hariho ebirikugambwa ngu ekyagambirwe kiriyo nikiza kuhikiirira. Ngu ekyagambirwe niki? Omwana w'omukuru okuheebwa obushoboorozi. Ekyo tinkakihurirahoga. Tinkakihurirahoga. Wagira ngu ekigenero. Ekyo tinkakihurirahoga. Warahuriireho Muhoozi Project? Ningimanya ningireeba. Ebi eriyo neekora noobireeba? Nimbireeba. What do you make of what they are doing? Nibiza kuhwerera nk'orubaare. Yeah. Nibiza kuhwerera nk'orubaare. Gye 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 gye. Eky'okubanza bari omu nshobe. Nooreeba abantu bashomire bari enyima y'omuntu oriyo naahenda amateeka. Oyebuuza ona shi eihanga eri abantu omu mashomero bukaza kukoramu ki? Ku naakuratirwa nangwa abantu abatarikumanya mateeka agariho. Eiteeka ry'eihanga nirigira ngu omuntu atakaaza omu politics ari omu yunifoomu. Kandi yaaba ari presidential advisor in charge of special operations. It doesn't matter. It doesn't matter position ei arikuba arimu. Ekikuru t'okuza mu politics ori omu yunifoomu. Period. Special operations. It doesn't matter what position. Museveni akaba ari president w'eihanga ku yaagiire kuza omu ku baaheza kutaho eiteeka eri akateekwa kuruga omu uniform. Nyowe nkaba ndugire Arusha ndi omu East African Legislative Assembly. Ku naagiire kuza omu politics nkateekwa kuruga omu uniform. General Kahinda Otafiire, General Moses Ali, General Muhwezi boona abaagiire omu politics bakateekwa kuruga omu uniform, elective politics. Waareeba? Eiteeka riri aho, tiririho kubuusabuusa. General Museveni naatujooga, naajooga eihanga. Abantu nibaza kuba batarikukimanya kwonka n'akajoogano kwonka. Eiteeka naarimanya. We wenka rikamukwataho, twena rikatukwataho. Kwonka ningira naagira ati mbwenu nibenda kugira bata? Nibyetaahamu ebi. N'enshobi. Ekyakabiri, Gen. Muhoozi abarikumuhika tibarikumushoboorora kurungi. Ahabw'okuba ekintu eki ariyo naakora tarikumanya ngu nikimureetera abantu kumushoma kureeba eki ari. Takabaire purezidenti akiriyo naabusherura. Ariyo naahenda eiteeka. Hati shi abantu abaine amagyezi abarikwetegyereza tibarikuteekwa kuba nibeebuuza ngu omuntu ogu owaaba omuhenzi w'amateeka atakabaire purezidenti yaamuba naaba ata? Hati abarikumushoboorora ku araabe aine abaine amagyezi nikyo baakubaire nibamugambira. Bamugira ngu manya public relations zaawe hati zaafa. Ahabw'okuba waayeyoreka nk'omuntu otarikufayo aha mateeka, tokufayo aha biteekateeko by'eihanga. Ekyakabiri, enshobe erimu. Gen. Mbadi hati yaarugayo naaza Kasese naatayo birthday party naagira ati niinyenda kuba omwebembezi w'eihanga. Elweru naaza Teso naatandika kukungaana abantu naagira ati niinyenda kuza omu bwa purezidenti. Aba Gen boona abarikuzayo haine okubaasa kukikora? Tikirikubaasika. Waareeba? So waakikora ori omwe ngu ahabw'okuba ori mutaano wa purezidenti, waabura kumanya ngu hariho abandi abantu abari omu mahe baine ebiteekateeko byabo bataaha nibarwanirira eihanga. Yunifoomu ei orimu, eihanga, abantu abararwanirire eihanga eri, abarifeerire yunifoomu egyo ni baingi. N'obu okuba ori omwebembezi, nooteekwa kuteekateeka aha biteekateeko by'abandi bantu. You have to be sensitive aha bandi bantu ebi barikuba nibateekateeka. Abantu baingi ku barikuza omu butegyeki kuri ahaiguru, hariho sente, hariho embundu, hariho control, otayitiningye control, beebwa. Babura kumanya ngu ebintu ebyo emirundi emingi n'eby'akaanya bwanya. So baluzinga touch na reality. Waaba ori omu butegyeki nooteekwa kuguma nookora reality check, nooyebuuza oti busha eki eki naakora naaza kugwisa akagwe. Waaba otakukyeyetegyerereza iwe wenka nainga otaine bantu bakukuhabura, nootomera ekisiika. But he has several of the advisors. Ku barikuba nibamu advisinga takuhurira that's even worse. Ku baraba batarikumuhabura then bakora busha tihaine eki bakukorayo omu ku advisinga. Yebare General, naningira ngu aho tube tusimbireho akati kwonka naninyenda kukumanyisa ngu report ya Auditor General ogwo n'omubazi w'ebitabo bya gavumenti ey'omwaka oguhweire barikuza kureeta egi budget akaba nagira ngu over 10 trillion Ugandan shillings ezikuba ziri budgeted for niziba swindled. Kwonka tureeba President Museveni nakora kyona ekirikubaasika kureba ngu yarwanisa obushomankuzi. Naya appointinga constitutionally IGG, aine anti corruption units zitari zimwe na zimwe, ataho agaruka twine ba GISO, ba ESO bariho. Kwonka still esente zigaruka zibura. In your assessment nogira ngu ekirikureetera this war against corruption yaremwa ku succeedinga okwibwa kw'esente z'omuha omushoro gukaguma nigweyongyera why have these several fronts failed? Ahabw'okugira ngu Museveni tihaine eki arikukikoraho. But he's always cursing the corrupt. Nimpurira naaba nayetomboita. Nkahurira nka hariho obu yaabaire ari Rwanda. N'ebirikuhwera bya South Africa. Ohurira nayetomboita nagira ati abashuma baremesa. Oyebuuza ati shi niiwe president? Ku orayetomboite hati abandi bagire bata? Eky'okubanza niwe aine obushoboorozi bw'okukwata abu barikuba nibaiba. Niwe aine obushoboorozi bw'okuta esente yaaba nayenda kurwanisa corruption omu IGG. Niwe aine obushoboorozi bw'okubaasa kuta esente omu CID. Hati waareeba ebi arikugamba tibirikushushana n'ebi arikukora. Ahabw'okuba ebi arikukora okaabireebera aha bajeti ya CID na bajeti erikuza omu IGG. Tihaine oku barikubaasa kandi ebintu byona ebi barikubuuririza ebikwataine na sente bashanga nibyorekyera omu State House. Bakangana nibagariza ebigyere enyima. Waareeba? Yaaba omuntu weena orikuba nayenda omuntu weena orikuba nayenda kurwanisa corruption omu ihanga omu, yaaba ari Gen Museveni yaabonekyerwa nk'ekiro kimwe akahinduka omu nkora, tikirikutwara na myaka ebiri kugi stampinga out. Nikyetaagisa ki? Nooteekwa kukwata abaiba. Nibabatwara omu kooti, nibabahozeseza emishango, ku erikubasinga nibaza omu kihome. Kandi nk'omuntu, mbwenu nka hati banza oreebe, nk'ebi ebikwataine n'amabaati, baakwata ba minisita, baabata omu bihome, baabatwara n'omu kooti, kwonka nibaza omu paramenti baheereza ripooti za minisitule, baza omu kabineti bashutama batensa. Hati aho mpaho nooba noorwanisa corruption mu muringo ki? Nibaza n'omu paramenti bashoma bajeti. Bashoma bajeti. N'okuzaana aha mitwe y'Abanya-Uganda, Gen. Museveni akatwetungira. Niyo, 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 niyo luck ei aine mbwenu. Akatutunga nk'ekirabo. Yes. Aren't you aware ngu fighting corruption is dangerous? To the extent that he can also be eliminated if he focuses seriously. Amahanga agarikugirwanisa tigariho, titurikugareeba. Turikushanga nigakurakurana. Because it is on record President Museveni akagira ngu corruption egi waaba nogirwanisa nikyenda ogyendesereze because these people can gang up and overthrow you. Bakaba baingi batashi? Akaarahi obu baaza kumukiza amaani. Problem eriho. Yes. Hariho abajungu eki barikweta symbiotic relationship. Na dependinga ahari corrupt, abari corrupt nabo badependinga ahariwe. So Nibagoota hamwe. Tibakumutengyesa nawe takubatengyesa. Kasita agumaho nabo nibakora eki barikwenda. Simply that's what the whole situation is all about. So omunya Uganda waho ka nayongyera kuba victim if there is that symbiotic relationship between the leader and the corrupt. Nibasharura ebi barikubiba nakyo ekyo nibabanga kukiikiriza abantu. So hati iwe aho Nindeeba ngu you the opposition mukiine omurimo gw'amaani. Nituteekwa kugumizamu nitwombeka okweteekateeka. Empinduka yo neeteekwa kubaho. Oreeba? Nk'oku naaba ninkugira tihaine ahu hataba mpinduka. Recently, akakiiko ka Public Accounts Committee akarikukuratira empiiha z'omuwi w'omushoro kabaire nikabuganaho aba ministry ya education. Obwegyese bw'eihanga omuntu weena akaabaire naakireeba ngu it is very paramount. aha ku developinga kw'eihanga eryo, obwegyese bw'eihanga. Mbwenu aba Public Accounts Committee barikubugana Permanent Secretary wa Education recently bagizire ba questioningire the quality of education omu Uganda. Barikugira ngu omuntu naruga actually chairperson abaire na chairperson chairperson wa PAC abaire nagira ngu omwana naruga aha university aine first class degree ya law kwonka ngu takabaasa n'okukora a simple policy document. Ngu ku bakuburigana obu bagiire kukushaba emirimo omu interviews oreeba they cannot, graduates cannot even express themselves. Then ngu nikiba worse aha rurengo rw'ahansi. Permanent secretary yaabagira ati you people ahabw'enki nimuronda nimusherura ohuriire ahabw'okuba hatariho. Ati parliament omu education yoona mwaroketingire 600 billion that can never bring up quality education. Okureeta quality education Is it about money or leadership? Both. Both. Certainly. Kandi nogira naitwe twagizire UPE twenka, Kenya egiire, Tanzania egiire, Rwanda bagiire. Kwonka warora complaints eziri aha, baketeekateeka. Itwe aha, Gen Museveni takubitaho amaisho ebi. N'okuguumaaza abantu Abaganda baine ekintu eki barikweta okuguumaaza. Noohurira naagamba naakyeena ab'ahansi ba heedimasita. Mbwenu noobaasa kuheereza omwana wa UPE omwaka gwona omutwaro gumwe na shilingi zingahi? Subvention. Omutwaro gumwe na kashanju omwaka gwona nigukora ki? Kwonka President Museveni is equally accredited for kuchampioninga universal education, primary and secondary. Nibyo ebi naanigambira akatwetungira. Mbwenu nimbaasa nimugambira oti omwana omwe omutwaro gumwe na kashanju omwaka gwona. So what needs, Nihabaho hata quality education omu situation y'omuringo ogwo? So what needs to be done? If the quality of education has been compromised to such a level. Okubeera ow'amazima gavumenti egi tihaine eki eraabaase kuhindura omuri ebyo. Nothing. Just can't. Tushabe Ruhanga guruupu eraazemu ebe eine discipline, eine n'abantu abaine amagyezi g'okumanya oku baraashoboorore ebintu ebi byona. Ahabw'okuba twaba tutagizire guruupu, itwe nikyo turikukonseturetingaho. Waareeba? Ahabw'okuba change yo ebaho, na change egi neeza kubaho. Problem ei ndikureeba nihabaho change group eriijemu nayo okashanga eri nk'egi erimu. Nikimanyisa ngu twakuruzinga endiijo emyaka maybe ikumi 20. Torikureeba? Actually you as an individual. You are generally accredited for being disciplined. Yes. Now. By God's grace I am a very disciplined person, I know that. Kwonka omuntu omwe takubaasa kuhindura eihanga weena. Now, basing on such values na n'ezindi ezi oine zayombekyerwa, NT yaaba nizaayombekyerwaho kandi abantu bakareba ngu zi generally acceptable, Yes. Ruhanga embabazi ezi otaaha noogamba zikabaho mukatunga obwebembezi, Yes. how would you revamp this? Nikyo turikugyezaho kushendashendera abanya Uganda abaine egyo discipline kandi abarikusaasibwa eihanga, abarikusaasibwa abantu, abatari abatari bashuma. Ahabw'okuba abantu nibaba nibaronda omuntu omwe, omuntu omwe naahindura eihanga. Nooteekwa kugira abantu abaine emiteekateekyere erikushushana, emikorere erikushushana, babe baingi. Kuba baingi tibakuba millions, no, ahabw'okuba abantu batarikuhika na rukumi nibahindura eihanga. Ekyo kyo ninkimanyira kimwe, nangwa n'orukumi n'ahari. Ahabw'okuba aha national yaaba hariho abantu nka kikumi bonka aha national level abari omu political positions. Nikimanyisa nooteekwa kuronda n'abantu abari responsible, abaine discipline, abaine knowledge, abaine skills, nibata omu technical areas. Eihanga nibarishoboorora. Waareeba? Kwonka system egi erikuteekateeka ngu eky'okubanza banza oreebe emiringo ei barikukozesamu sente as a method of influencing emiteekateekyere y'abantu for longevity omu power. Waareeba? Tibarikuteekateeka aha bantu oku barabaimutsye bakagira capacity yaabo ey'okwekorera esente zaabo. But there is- Abachina nibagira ngu omwanya gw'omuntu okukuheereza ekyenyanja n'obwo akutendeka kandi akuheereza eirobo. Ahu wayendera ekyenyanja nogyenda noza aha nyanja ninga aha mugyera nokikwata. Aba bo emiteekateekyere yaabo nibenda ngu bagume nibakuha ekyenyanja. Ozeyo omu kasheeshe, oryazeyo omu ihangwe, oze nyenkyakare, wiiki ehweho, okwezi kuhweho, that's not possible. Kandi Kabalesire Parish Development Model egyo tekaaba hook y'okuyamba omunya-Uganda kwekwatira ekyenyanja? Ka tutegyereze. Puroguramu nyingi ezi tureebire ez'omuringo ogu, tinkareebwa omuntu okukuraakuraine naaraho emyoga na Parish Development Model, ahu turikuza tushanga bariyo nibatendeka abantu oku baraazikozese, babahe emitwaro ataano. Iwe emitwaro ataano neija ku omuntu bashanga ataine fiizi obundi yaaba aine omurwaire omu irwariro wamuha emitwaro ataano agye nogira ngu naza kugita omu bizinesi tihaine ekirikuza kurugamu. But now I think eki niki rotatinga on economy, economy y'eihanga tekabaasize okufundinga quality education, would you believe, would you buy that idea also? No, n'obushuma bwonka. Nituluzinga billion ibiri za buri mwaka. Eza dola. Eza dollars. Ezo wazita nk'omu education, nohindura education system. Wazisevinga oka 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 consistently wa n'abantu bari discipline disciplined oku ahagati y'emyaka etaano na ikumi nibaba bahindwire system zoona ezo. Yeah. Kwonka noteekwa kuba baine discipline. Oh yes. Guruupu erayagiiremu yoona eteeteekateekire tekutsyamu na myaka ebiri eshatu etakahabire muhanda. Turikwigirira enkugiro. Recently Bungyereza erugire kushohoza a terror alert ngu eshaaha yoona abanya-Uganda tutandike kuzabuzoora amaisho. Ndebire na General Kahinda Otafiire wa Internal Affairs nawe yakomentingaho ngu abanya-Uganda twegyendesereze. Ekyo kibaire nikibaho in a wake of a serious dangerous attack ebaire Kasese ei babulemingire on ADF. Ugandan Forward Operating Base omuri Somalia erugire kuba overrun. There are terrorists in Democratic Republic of Congo. Somalia ku erikuba etari stable, Uganda is not stable, so enshonga ya how secure are Ugandans and our borders? Ekya ADF na Al Shabaab ogumizamu nizigyezaho kureeta ninga kukora terrorist attacks omu Uganda tushemereire kumanya ngu nikiteekwa kubaho. So ekikuru n'okureeba ngu Eihanga ryaguma rite esente omu anti-terrorism units, nikita esente omu intelligence gathering units, okuguma nikyaguma kiri omu maisho ga plan za bari ebi barikwenda kukora. So byona ebi baragyeze kukora kubiremesa. Nikyo kyonka. Beitu you can't wish away ADF, you can't wish away Al-Shabaab. Ku birarwanisibwe bikasingurwa completely, baaba batakahweireho. Threat neteekwa kugumaho. Yeah. So nituteekwa kukyeteekateekyera. For the case of Kasese here, Yeah. hakabaho different questions including the command, the commander in chief Yeah. nawe akaba aryo na, na, na complaining Yeah. manya amahe gari haihi Yes. na n'eishomero eryateirwe, police eri haihi Yes. mukaba nimukora ki? Amahe gari Congo, billions of shillings ziri Congo nibakora Operation Shujaa, then something funny happens here. So habaho questions, Minister of Education yagamba ebi, abantu bayebuuza really na President nawe ebi yabaire nabuuza nibyo the same questions a common Ugandan like me ebi yabaire nayebuuza. So what is not happening? N'ebintu bingi ebi nimba nimbireeba biguma binshobeire tinkwetegyereza. Waaba ori president okaza omu kwetomboita hati abandi bagire bati niiwe ori in charge. Ku hakugira ekyabaho nooteekwa kugira eki waakora kureeba ngu kyagaruka kubaho. Kandi ekindi nooshusha eki atakwetegyereza ni linkage eri omu miringo ei arikukoramu ebintu na hati ebi erikuzaaruka ahandi. Mbwenu tihaine system nobu yaakuba police, nobu zaakuba intelligence, nobu gaakuba amahe, nobu yaakuba ebitongore ebi ebya gavumenti, tihaine oku birikubaasa kubura kuba nk'oku biri hati kandi naakora ebintu omu muringo ogu arikubikoramu. Ahabw'okuba ku orikuba otombekire system erimu discipline omu politics, omu gavumenti, abantu baazayo baiba. Mbwenu hati ngambira ow'amahe ari kuriya. Ninga owa poliisi ninga owa intelligence yareeba ba minisita bagyenda beiba bari aho nibarya butaara hati we nagira ati beitu ninye ndikufeera eihanga? Why can't he see a relationship between these two things? Yes. Noteekateeka ota ngu omuntu arikurya narwanirira eihanga Ahabw'okuba hariho abaserukare baingi abarikukunda eihanga. Hati hariho imwe abari eruguru muriyo nimwiba, nimwaya. Naateekateeka ata? Yanga kurwana tikumucharginga cowardice. Aba Somalia bakarahura ngu nabo batiirwe n'abokuchargingwa. Hati bakazeeba nkahurira naakigamba yaagira ngu hati hariho ba officers ababaire nibohereza abantu abaabaire babari haihi. Tibaayohereza abantu abari trained kurungi, abaine combat experience ninga abari combat ready kuba nibo baayohereza. Baayohereza abantu ahabw'okugira ngu ku baraahikye nibaza kutunga za allowance. Hati emiteekateekyere manya aho yaahinduka. Kya affectinga combat readiness ya unit. Yaahikayo yaatunga ebizibu ebi yaatungire. Tihaine eki barikuza kukikoraho ekyo. Waareeba? Kwonka niteekwa ku affectinga n'abandi abarikuba bari omu bitongore ebindi baaba nibareeba imwe abari aha mutwe. Waaba oteezirikire enkoba okatayiteninga enkoba ori ahaiguru, iwe nooteekateeka ngu abari ahansi nibaza kuzitayiteninga, nooba nooyebeiha. Finally General, Uganda etwiremu a lot of debate about the anti-homosexuality law, bakitwarira President Museveni yakireeba kyamushobera yakigarura omu parliament, Paramenti nawe purezidenti yagaruka yaruga yayetomboita ngu paramenti ekagaruka yatamu ebyayo ebi babaire batenzire bahabanaho n'abajungu, abajungu bahaya ebyo byona ebitwireho pressure y'abajungu okwenda kutuimpozingaho ekintu eki bo nibagira ngu ni human rights kandi itwe nitureba ngu it is against our culture and values, what do you make of all that talk? Abajungu baine problem zaabo nabo ahabw'okuba omuntu n'obu yaakubeera ari homosexual akaamubaire okwo omu muringo gu waakuba ari homosexual. Kwonka problem ei baine n'okugyezaho kukitunda, kukitamu sente bakaija bakakita omu mashomero mbwenu bakenda ngu baguruuminge abantu kuba ba homosexual. Ekyo kigwire. Twine values zaitu, twine culture yaitu. Aho niinyikiriza n'okugira ngu abajungu n'ekintu kiri owaabo bo bakakiikiriza kwonka barekye kukikaka kukita omu bandi bantu abatarikukiikiririza. Aho tinkwikiriza n'ebi abajungu ebi barikuba barimu. Kandi nangwa n'obu kyakuba eky'okugira ngu bashareho sente, hariho ebintu ebi otarikubaasa kwikiriza ngu ahabwa sente ezi barikuba babagizeho ota ngu oze kuba nootunga kuruga omuribo. Aho mpaho amahanga ga Africa ti Uganda yonka. Ndeeba amahanga nka Ghana, amahanga nka Kenya, amahanga nka Tanzania, goona amahanga maingi aga Africa gangire kandi goona amazima. Yeah. Finally, wabare kutureeba aha Sky TV Eiraka ry'Abantu, eshaaha zaaza kuhwaho, now omu dakiika emwe General nanyenda ngu turikuza kuhendera aba opposition mu finally timwakaikirizaine aha kya joint candidate aba NRM. Barimu ebibaju bibiri, Muzei Tova ku main hariho na Muhoozi na Muhoozi na Muhoozi project Muhoozi army what what project eriyo neija nawe naza atwite ahaya so where do you see Uganda beyond 2026? Itwe nituza kuguma turikwombeka. Aha kutwaza 26 itwe tube tweteekateekire. Kampamye ngu n'ebibiina ebindi nk'ebya opposition nabyo nibiija kwombeka. Ku twikirizana eki turikirizanaho kyona tube tukikore kwonka twombekire. Eby'okuza kugira ngu nookwatagana kuri aha mutwe otombekire ahansi kirimu obunafu bw'amaani. Ebi aba movement nibo barabyeshoboororere. Kwonka hati eki baakubaire nibakora, Gen Muhoozi yaayenda kwesimba aha bwa purezidenti, arugye omu yunifoomu y'eihanga. Yes. Yes. Arugye omu yunifoomu y'eihanga. Abantu baka egyo yunifoomu bakagijwera. Yes. Actually haine obu yakukoraho comment etari nungi so wagamba ngu uniform bakagijwera. Yes. Nireebera nayo Rusigye etanguhe. Ye bakagijwera manya. Egyo uniform omuserukare weena oku ari omu uniform y'eihanga ashemereire kugiheereza ekitiinisa. Ku okuruga omu uniform akasharamu akaija nk'oku arikuhaya. Agyende ayetoorore waaba nakwenda kwetoorora arugye omu uniform akore ebi arikuba nayenda kukora. Politically would the ground be leveled for all of you? Ebyo niwe arikwija kubimanya oku arabitwaze. Kwonka abanze arugye omu uniform. Nyowe nikyo kintu kikuru eki ndikureeba. Arekye kuzaanisa uniform y'amahe. Yebare munonga owaba natureeba aha Sky TV Iraka ry'abantu yaba eri program Morning at Sky. Twine retired Major General Mugisha Muntu owa Alliance for National Transformation. Niinyenda kukusiima ntaine bugarukiro ahabw'okutuheereza akaire aka na n'enshonga ezo. Niinyesiga ngu mwaba mubihuriire omu Runyankore na n'Orujungu rukye rukye oru twatamu. Mukama abe naimwe hati n'ebiro byona.